Kardok pini pram lama bertalong peni di sami promela timung pi non bertang tan pen arjupani thang ni bhai ingkora trok arni pen Jambili NGO abitungatum radaphan West Karbi Anglong mesen pen humridam Labang sa kahumria long West Karbi Anglong arabatum kaching thur alutiana thu kosonsi kengkam kache jorun thekji mabu kache than kachi mumje phan pusi than kachi nipon labang sa jok West Karbi Anglong along kahumri damahut lokachari mati education katiki mati agriculture lapen araki pen kachingrai nangji haihuya puthak kache than kachi mumje phan lapen amen ke thap mati data collection haihuya puthak si che than chi mumpon Jambili NGO hinpen labang so kahumria long ratatum ning insam pik lopusi ratatum pen lamthe nang pachini don renti lapen penang an self help group atum lapen rong ratatum Jambili NGO farmers mate katikia bitungalong registration mate amen nang che thabdon renti ji aphan putha pherang ki aphan nang pachini don Lason si labang sa NGO ke kaching thuralutian na thu towar ke ja lapen kathe anga thengtong pinakaposi alang nito mahinpen kahumri damahut heme jangre pen chenglok honghap hongruatum amenta en ponsi non ke wangji ani kerap kito ponji aphan rat aphan pachini tekang arnam lang pi pen Jameson Teron Karbi Daily News Singhasona constituency ki parlo iko intiarong manjaben kilometer flibagdo radatum Karbi Anglong autonomous council ACM tuliram hanglapen local IM amar singti soaphan mesen pen kidam kibanga tomar lapen kijunalang mesen pen kijunlongji aphan pura akerap kilongji aphan towar kachelang Labang solong kadukawi pen rong phola pen kedam kewang atowar lake isibet labang so towar non puan sitame selamle kesuki un e ahut kepon kewan kasiksak arlo sotum areng ang sesiahut kepon kewan kasiksak usomar lokachali kedam kewang kasiksak ningkreng lote aduk barla lote inghan pen lang lapuson adim sitami non puanta selamle Kijuna lang si tami ringwell isita kawidet achok langbi mate amit hang kachituk alang tuk rong isipen elong si kijun lapen chinglu chingthi si tami dagamat ningkrenga hut jun mepo barla lote inghan alang kachihwa lang si kijun pusi rongara tatum ningduk chipaklang pon anchot takali ustomara tumaphan lokacharya dim school si tami awe private school aprang do bon si tami non kelata inghap cheklo lasi rong phora datum Karbi Anglong autonomous council CEM akihai tuliram ronghang lapen local Singhason constituency IEM Omor Singh Tisophan school kijuna lang aphan ringwell kisu kachil lang ahem laki sub center kiwang kidam ki joywanji aphan towar kidu aphan government pen kipi hemsu hai hulang dampen kirap kipi ji aphan radatum chuning rip Rong long ke do kasik sake isi ke la towar ta lo nang litum ka do eta theklong prong lo la penan parta lang la pen hem sitami nilitum long ke nang le lepin lang sarkar pen akirap pusitami la si nilitum lahaya phanta ke nang do la si min ke lang ta ki sung do nilitum long ke la pen arlok ansi lang ta ka chusok damna na pusona ki sung do la penan parta kiso ki un e ahut la towar ke dam ke wangta nilitum ke akisung do atheke delivery akiso la hai ke gari ke hang pen samya likbuk la pen kipon ke wanta ka siksak do la puson akisung do la si alis tame ake chorap si tame nilitum ke chu hang ta kang tung lo la pen na chuning widun lo nang litum aphan la pen sa EM ngor sing tu so pan tame nilitum kachunin ridun ke lahan lo la pensar tuliram long hang pan tame nilitum ahin penchuning ri lo la sila bangso atowar ka chihela la ke mohori rong phara rong la pen la da sunasing kathara rong la pen an parta pu akihelo an ke kuki tum seleng phai la pen an parta limbung la puson si kaujang la puson si arong do olang la so towar chihela la si nilitum phan nilitum tala sila bangso atowara phan akirap sitami kichu hangdun ke la hanlo wal kaduri ke kaduk beta kenang sot manja bojar pen kilometer plivel ladak 25 mer pusipu lapokali pen nang lote ekdom sangti mili side lo Rajasthan manja fisigi bi lo sangti mili khurwang ghari ta damun barla lote aku min apu thak bangai la loje tempo le chowanta wanun lapen te ghari do tumla do pustame dam taun pon taun amasi niri tum towar bangke min kenang sot ke lehenlo ako isonalam sarkar phan kachiki kang tungdu kalam bangke la loje niri tum marong
pening pen kan koi rap hobak dulu same nili tum han sarkar nang kelang pon ajat ta bela Pendak nili tum rong sedai do dai kointi nomor tupen senglok menghuri rong phar seleng phai kholin lembung lan busame larong pli rong phopen nili tum dak don pharu sini don khai pon di Fupen Rajib Rongpi Karbi Daily News ni phai ingkora narkep karbiang DC lapen ADC atom arnikang sam por phai phlia pormolo circuit house along kewang state assembly election aputhak ki claim ke dam nang ji lapen MCC arona puthak phirangke mai ke pha labangso mai long Karbiang long di sising hapen ke than pon lake non ke bangji haraghat lapen di fu LAC aphan me phun me at pen election mati kili ke pachun pon je aphan claim dam pon bomlo mati sikdang pon bomlo pusi ningje কৰিম আৰু যদি কোনোবা সে থাৰ্মেল স্কেনাৰ মতে অলপ টেম্পাৰেচাৰটো হাই -7 above যদি হয় তেখেতে অলপ সাইড কৰি থব নাবা ঘৰতে গৈ অলপ দেৰিকৈ আহিব ইলেকশ্যনটো ভালকে ফ্ৰীলি ফেয়াৰলি আৰু এইবাৰটো কৈছে সেফলি অলসো কণ্ডাক্ট ইলেকশ্যন এইখিনি কি কনভে কৰাৰ কাৰণে আমি কেনেকৈ কৰিম হাউ উই প্ৰিপেয়াৰিং টু কণ্ডাক্ট election for these two LSCs আমি আজি ইয়াতে গৈছো আমি যিখিনি প্ৰিপেয়াৰ কৰিছো অলপ আপোনালোকে এই কথাটো lapen meeting ke doji at hai hui kelang nomination ke phalji hai hui aron thanpon tangka kuan si ke donang jima candidate account kang puja puthak munit bang ko ansi damlong jima nomination ke phalahut hai hui alam thi thanpon anchatakali lalong ni LAC pen voters bang ko andoma lapen te kok ti kia tuma phan poson si vote ke jok nang jima lahai hui than pachini pon di Fupen Rajib Rongpi Karbi Daily News KSA Jengka Head Branch Jengka Bajar Committee Lapen Nijang Karbi Lameda Mayato Chilangsi Ingdeng Troxike Braketon Rusemson Singti Aphan Jikimo Padupon Thang ni phai ingkora narkep ani Nijang Karbiang District Arlo Jengka Ahithialo Karbiang District AK1 P Mati Ilitum Karbiara Raphan Nangkepe Jogwen P Lapen Aring Kelokalampen Ki Irdam Father of Karbiang Abangfu Karlitang Ru Samson se India Phan Ingdeng Troxike Braketon Ke Jog Arni Pachiton Dunsi Jengka Ahithialong Kedo Ru Samson Singti Memorial Amir Birialong Ada Por Phai Kebalong KSA Jengka Head Branch Jengka Bajar Committee Lapen Nijang Karbi Lameda Maito Chilangsi Milur Kaipon Pen Lapen Govi BT Sangpher Lapen Noklang Piponsi Jikimodun Lamage Milur ke kai Toxicabra Toxi Mingkan Pentalo Ru Somsina Ru Simsinti Bangko Pir Thetan Kuwaitang Asi Alang Lipan Kechikimu Theka Sonsi Milur Banke Toxicabra Ketom Anke Yidum Kadowi Chilangsi Pakinya tengah lah, Karbiak kaya si ning isi donangi lapan kain thuri polodang pe tirimza teramza non samson sing tiap hanasan taksi ilitum labang ko jongsi inturpon pami lapan kadu kaweta ilitum palon pon pami calon pon pami polodang te hei isi aning dogi athema bangsa ram tepulo hen furuita apiawe apiyongsi awete misen sete Karlitang Ru Samson Singti ke claim ke dam ke mesena sonsi non ke dobom ovi kimia tumta claim dun nangji lapen Ru Samson Singti akaya lam chini pet nangji puta Nijang Karbi lamena mai dun mai phu kangbura teron pen pherangkia long than pachini pon KSA Jengka Head Branch Maipu Bilton Rongham Junbang Rukasen Tiso Jengka Bajar Committee Maipu Joyram Timong Nijang Karbi Lameda Mai Dun Maipu Kangbura Teron Laben Man Kido Kithikiding Atum Chitong Dun Jengka Pen Chisong Timong Karbi Daily News Pinya Birda Bakila Ponsi Kangton Konekno Dome Thakmi Kurang Thu